Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Pada petang ini kita akan menamatkan kitab Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Setelah lebih kurang 5 atau 6 siri, petang ini sampailah kita kepada siri yang terakhir yang akan membahas tentang syahadat risalah dan makna ittiba'ur rasul. Sebagai persepsi untuk mengingatkan balik kita dengan pelajaran yang lampau, pada minggu lalu kita telah memperkatakan tentang syahadat yang pertama, syahadat tauhid. Malah sebelum itu kita telah mula menyebut tentang rukun dan syarat syahadat tauhid asyhadu an la ilaha illallah. Kemudian kita juga telah membahas tentang makna syahadah. Kalimat tauhid atau syahadat pertama tak akan sempurna, tidak akan sah bila tidak memenuhi rukun dan syaratnya. Demikian juga syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang dipanggil dengan syahadat risalah, mempunyai beberapa rukun atau syarat. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tidak cukup sekedar diucap, tetapi syahadat risalah ini juga perlu dipenuhi syarat-syaratnya. Kita mula membahas. Setelah kita membahas dengan panjang lebar makna syahadat. Syahadat ada 5 makna. Aku mengakui, aku berikrar, aku berjanji, aku benar-benar mengetahui, aku benar-benar beriktikad, dan terakhir aku nyatakan dalam bentuk tindak tanduk harianku. Itu sebabnya 2 kalimah syahadat ada 3 rukun. Rukun pertama, ucap dengan lidah. Rukun yang kedua, benarkan dengan hati kandungan 2 kalimah syahadat tanpa ragu. Dan yang ketiga, kita mesti laksanakan dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat, yaitu taat Allah, taat Rasul, dengan maksud buat suruhan Allah, suruhan Rasul, dan jauhi larangan Allah dan larangan Rasul. Oleh sebab itu, orang yang mengucap 2 kalimah syahadat hanya di mulut,
walaupun diikuti dengan keyakinan tanpa ragu dalam hati Allah adalah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah, Nabi Muhammad adalah Rasulullah, dia belum lagi menjadi Muslim, mukmin yang sempurna apabila dia tidak amalkan dalam tindak tanduknya kehendak dua kalimah syahadat tersebut. Mungkin orang tersebut lebih layak dikatakan munafik atau fasik, orang yang durhaka, orang yang cakap tak serupa bikin, bukan mukmin yang hakiki. Okey. Kita juga telah membahas tentang rukun dan syarat kalimat tauhid. Syaratnya ada 7. Rukunnya ada 2. Maka sekarang, petang ini, marilah kita pusatkan pula perhatian kita kepada pembahasan syahadat risalah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tidak kurang pentingnya berbanding dengan syahadat yang pertama. Ustaz ulang, syahadat yang kedua tidak kurang pentingnya berbanding syahadat yang pertama. Itu sebabnya seseorang yang mengucap syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, dia belum menjadi Muslim apabila dia enggan untuk mengucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya rukun Islam yang pertama 2 kalimah syahadat, bukan 1. Kalau syahadat yang pertama beriman kepada Allah, orang kafir juga percaya kepada Allah. Mereka tetap menjadi kafir. Kalau Nasrani tetap Kristian, belum lagi Muslim. Yahudi tetap Yahudi, belum lagi Muslim, sebab mereka enggan terima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasulullah. Kita umat Islam kerana faham syahadat pertama belum lagi memasukkan kita ke dalam Islam, andai kata kita ingkar terhadap syahadat yang kedua. Keengganan daripada mengakui syahadat kedua, akhirnya Yahudi kekal dengan Yahudinya dan Nasrani Kristian kekal dengan Nasraninya, karena mereka tidak iktiraf kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan agar syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah menjadi sempurna, dia ada 4 syarat. Silakan petang ini fokus. Sila konsentrasi terhadap penerangan ini. Sebab penerangan ini sangat menentukan sempurna tidaknya keislaman seseorang. Sebab selama ini, pada umumnya, umat Islam banyak tahu tentang rukun syarat ibadah salat, rukun syarat puasa, rukun syarat zakat, rukun syarat umrah dan haji. Tapi tidak banyak dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, yang mengetahui, mendalami rukun syarat 2 kalimah syahadat. Jadi selain daripada syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, ada 2 rukun, ada 4, ada 7 syarat. Nah, dalam hal ini syarat atau rukun syahadat risalah ada 4. Yang pertama sekali, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Kita selaku umat Muhammad, selaku muslim muslimat, mesti membenarkan apa saja yang dikhabarkan oleh Nabi. 1. Yang kedua,
ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Kita mesti mentaati apa saja yang disuruh oleh Nabi. Yang ketiga, ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Kita mesti jauhi apa saja yang dilarang, yang ditegah oleh Nabi. Dan yang keempat, alla na'budallaha illa bima syara. Nah, yang keempat ini agak sensitif dalam masyarakat Melayu, dalam masyarakat Nusantara. Apa dia? Kita hendaknya jangan beribadat kepada Allah melainkan berdasarkan apa yang Nabi suruh. Kita jangan hendaknya beribadat kepada Allah kecuali berdasarkan apa yang telah baginda syariatkan, tetapkan. Sebab apabila kita beribadat kepada Allah tidak ikut cara Rasul, itu bermakna kita telah berbuat bid'ah. Dan apa saja ibadat yang kita reka-reka baru tidak berdasarkan apa yang baginda suruh, ditolak. Okey. Jadi pada garis besarnya, senang saja mengingatnya, ada 4 rukun, boleh juga dikatakan 4 syarat, barulah sah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga kita menjadi muslim, muslimah yang baik, yang sempurna, yang mantap. Kita ulas satu demi satu. Izinkan Ustaz bercakap secara bebas, tak perlu kita baca. Apalagi kita sudah baca pun sebelum ini. Yang pertama, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Membenarkan saja apa yang dikhabarkan oleh baginda. Tapi Ustaz pernah cakap, al-khabaru yahtamilu sidqi wal kadhib wal kidhb. Setiap perkhabaran ada kemungkinan benar, ada kemungkinan salah. Betul? Dalam kaedah ilmu balaghah atau ilmu retorika bahasa Arab, khabar maknanya sesuatu berita yang ada kemungkinan benar, ada kemungkinan salah. Betul? Bila berita itu datang dari sesama manusia, kita dapat WhatsApp, kita dapat SMS, kita dapat Telegram, apalagi kita dapat surat layang. Berita yang kita baca dalam surat khabar, dalam majalah, yang kita dengar dalam radio, yang kita dengar dari TV, semuanya itu ada kemungkinan benar, ada kemungkinan salah. Tapi tidak jika perkhabaran itu datang daripada Allah. Sebab semua ucapan Allah adalah benar belaka. Allah berfirman pada awal surat Al-Baqarah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Allah berfirman pada ayat 147 Al-Baqarah, Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Segala kandungan Al-Quran benar belaka. Sebab sejak ia diturunkan sampai kiamat, Quran tidak boleh dipalsukan. Lihat ayat 9 dari surat Al-Hujr. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun.
Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya daripada pemalsuan. Okey. Yang kedua, perkhabaran yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab semua perkhabaran baginda adalah wahyu. Lihat ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah yang diucap oleh baginda itu berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan baginda adalah wahyu. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang maksum. Adalah insan yang maksum. Maksum dengan makna terselamat daripada kesilapan dan kesalahan. Sebabnya apabila datang berita dari Nabi, terima saja. Sami'na wa ata'na. Nah, di sinilah keistimewaan Abu Bakar As-Siddiq. Mengapa Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq di belakang namanya? Mengapa anak Abu Bakar, isteri kesayangan Rasulullah, Aisyah, mendapat gelaran As-Siddiqah, wanita yang membenarkan apa saja yang datang dari Nabi? Itu sebabnya kedudukan Abu Bakar radhiyallahu anhu sangat istimewa. Sehingga orang yang mendapat gelaran As-Siddiqin dan yang paling popular dari kalangan umat Muhammad adalah Abu Bakar As-Siddiq. Gelaran itu diberi oleh Nabi sempena peristiwa baginda balik daripada Isra dan Mi'raj. Perjalanan Isra Mi'raj yang begitu jauh dari Mekah ke Palestin, kemudian naik ke langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh, sampai ke atas lagi Sidratul Muntaha, dan akhirnya menemui Allah Azza wa Jalla. Perjalanan tersebut hanya berlaku antara Isya' dengan subuh pada malam yang sama. Begitu baginda balik daripada Isra' Mi'raj, banyak orang-orang yang baru memeluk Islam jadi murtad karena tidak percaya dengan perkhabaran dari baginda yang baginda telah Isra' dan Mi'raj. Tapi tidak demikian Abu Bakar. Abu Bakar membenarkan sepenuhnya. Itu sebabnya Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq. Dan untuk pengetahuan kita, gelaran As-Siddiq adalah gelaran yang sangat istimewa dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ketika Allah menyebut tentang golongan yang mendapat siratal mustaqim, sebagaimana tafsiran yang Allah tafsirkan sendiri, kelompok itu ialah an-nabiyyina was-siddiqina wasyuhada was-salihin. Mereka adalah nabi-nabi. Yang kedua siddiq-siddiq. Yang ketiga syuhada, orang mati syahid, dan yang keempat as-salihin, dan orang-orang saleh. Coba lihat urutannya. As-siddiqin diletak betul-betul setelah nabiyin. Itu sebabnya walaupun kita tidak sampai ke peringkat keimanan Abu Bakar As-Siddiq, tapi kita perlu memiliki sifat itu. Walaupun sekedar serpihan. Siddiq. Siddiq dengan makna membenarkan apa saja berita yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi semua kita tahu
sifat wajib bagi Rasul, sifat wajib bagi Nabi. Kita dah hafal sejak kecil lagi. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Siddiq diletakkan nombor satu. Setiap Nabi itu wajib mempunyai sifat benar dengan makna tak pernah dusta. Nah, sifat itu ada pula pada Abu Bakar As-Siddiq. Di sinilah bezanya antara kita dengan Syiah. Syiah mengakui khalifah hanya Sayyidina Ali. Bukan Abu Bakar, bukan Umar, bukan Osman. Malah di dalam kitab Syiah disebut, tidaklah gandingan Abu Bakar dan Umar itu, melainkan sama betul seperti gandingan Fir'aun dan Haman. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mereka setarafkan Abu Bakar itu seperti Fir'aun. Syiah setarafkan Umar ibn Khattab itu seperti Haman, orang kuat Fir'aun yang ingin membunuh Nabi Musa dan Harun. Begitu Syiah. Ustaz ada tulis dalam buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3. 12 akidah Syiah yang jauh menyimpang sebagaimana keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah. Dengan kata lain, perbezaan antara Ahlussunnah kita dengan Syiah macam siang dan malam. Macam siang dan malam. Bukan perbezaan kecil. Okey. Setelah kita mengetahui syarat pertama, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita wajib membenarkan apa saja perkhabaran yang datang dari Nabi. Terutama hadis-hadis yang sahih. Apakah itu perbuatan Nabi, ucapan Nabi, ketetapan Nabi, bila datangnya secara sahih, wajib kita yakini dan percayai. Jangan gunakan akal. Sungguh banyak peristiwa-peristiwa yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Walaupun tidak logik, mereka terima saja. Antara lain kata Nabi, sebagai contoh, pada suatu hari Nabi bersabda di hadapan para sahabat, di bawah tanah ini ada air. Nun jauh di bawah air sana ada api. Sahabat percaya saja. Sebab Nabi yang ucap. Tapi kita hari ini sudah tidak asing lagi. Kalau kita lalu ke kawasan Terengganu, nampak api keluar dari laut. Sudah tidak asing lagi. Nabi juga bersabda pada zaman itu, bila dah dekat dengan kiamat nanti, orang-orang Madinah dapat makan buah-buahan yang ditanam di Syria. Madinah, Syria, dekat dengan Palestin. Perjalanan zaman itu lebih kurang 2 minggu. Beli buah-buahan umpamanya dari sana, barangkali busuk bila dah sampai di Madinah. Tapi hari ini sudah tidak mustahil lagi. Berangkat daripada Syria, Damsyik, menuju Madinah, hanya beberapa jam lagi dah sampai. Dengan pesawat, dengan kapal terbang. Nak buat contoh. Tidak ada apa yang Nabi cakap itu dusta. Dan demikian sikap para sahabat.
Nah, yang kedua, kita pindah kepada yang kedua. Ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti mentaati baginda terhadap apa saja yang baginda suruh. Tak boleh bangkang. Hadirin dan hadirat, Dr. Abdul Karim Zaidan, Dr. Abdul Karim Zaidan di dalam kitabnya Usulud Dakwah, pola-pola dakwah, menyebut memang Allah tidak sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang hak Allah tak sama dengan hak baginda. Tak boleh hak Allah kita bagi kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa dia hak Allah? Beribadat. Itu hak Allah. Sebagaimana Nabi pernah tanya kepada Muaz bin Jabal, "Ya Muaz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad?" Wahai Muaz, tahukah engkau apa itu hak Allah terhadap hamba-hambanya yang hamba mesti laksanakan? Wa ma haqqul ibadi 'ala Allah, dan apa pula hak hamba terhadap Allah? Muaz secara tawaduk menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasulullah yang lebih tahu. Lalu Nabi sebut, anta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'a. Hak Allah, kamu mesti beribadat pada Allah, jangan dia disekutukan. Itu hak Allah. Adapun hak hamba, dia akan dimasukkan ke dalam syurga bila hak Allah telah ditunaikan tanpa menyekutukan Allah. Itu hak hamba. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang layak mendapat syurga berkat kita beribadat hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Nah, karena doa memohon, isti'anah, istighasah, minta dijauhi dari malapetaka, semua itu adalah ibadat kepada Allah. Yang dipanggil dengan ibadatul lisan. Berdoa ke, memohon perlindungan ke, memohon dijauhi dari malapetaka ke, istighasah, semua itu adalah ibadat. Dan ibadat hanya milik Allah. Oleh sebab itu kita tidak boleh isti'anah, istighasah, doa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah baginda wafat. Berapa banyak umat Islam yang keliru dalam hal ini? Minta-minta pada Rasulullah. Kalau pergi ke Madinah, di atas kuburan Nabi, minta-minta pada Nabi. Yang disuruh memberi salam, bukan berdoa. Doa tetap kepada Allah Azza wa Jalla. Itu hak Allah. Jangankan kepada wali-wali, keramat-keramat, pada Nabi pun tak boleh setelah baginda wafat. Setelah baginda wafat, tidak boleh minta pada Nabi. Sebab meminta ni berdoa termasuk ibadat. Dan ibadat itu milik Allah. Hak Allah. Tetapi, ini dia. Ada satu hak Allah sama betul dengan hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hak ini dipanggil dengan haqqut ta'ah. Haqqut ta'ah. Hak ketaatan. Hak kepatuhan.
Sebagaimana kita mematuhi Allah, mentaati Allah, begitulah kita mesti mentaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Sebabnya senang saja. Karena baginda adalah utusan Allah. Baginda adalah pesuruh Allah untuk menyampaikan kehendak-kehendak Allah kepada umat manusia. Allah tidak bagi directly kepada setiap insan. Semua kehendak Allah, Allah sampaikan kepada umat manusia melalui Rasul. Dan akhir zaman, Rasul itu bernama Muhammad Rasulullah. Ini diperkuatkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat pada bahagian bawah. Man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asallah. Kata Nabi, siapa yang taat kepada aku, itu bermakna dia taat kepada Allah. Barang siapa yang ingkar terhadap aku, itu bermakna dia telah ingkar terhadap Allah. Itu sebabnya ketika Nabi berada di Madinah, hijrah dari Mekah ke Madinah. Di Madinah, Nabi menemui orang-orang Yahudi dan Nasrani. Yang zaman itu tidak ada Yahudi dan Nasrani di Mekah. Semuanya Quraisy, penyembah berhala. Nabi mula mengembangkan, berdakwah di Madinah. Mula bertambah pengikut-pengikutnya. Apa kata Yahudi Madinah? Hei Muhammad, kamu kira hanya kamu sajakah yang cintakan Allah? Kami juga cinta kepada Allah. Malah kami cinta kepada Allah lebih dahulu dari kamu. Begitu dakwaan Yahudi Madinah. Tapi pada masa yang sama, Nabi Muhammad mereka tak percaya. Oleh sebab itu turun ayat ini. Ali Imran ayat 31. Suruh Nabi Muhammad mencabar Yahudi. Itu sebabnya ayat ini kata ulama akidah dan ulama tafsir, ayat ini dipanggil dengan ayatut tahadda. Maknanya ayat mencabar. Allah suruh Nabi Muhammad mencabar Yahudi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Artinya, katakan kepada mereka, hai Muhammad, Yahudi Madinah, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku, kata Nabi. Dengan mengikuti aku, kamu baru layak mendapat kasih sayang Allah, kamu juga akan dapat ampunan daripada Allah. Ayat ini dipanggil dengan ayat mencabar. Yahudi dicabar oleh Nabi atas arahan Allah. Tetapi mereka tetap tidak mau ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu cinta mereka kepada Allah hanya cinta dusta. Cuma dalam kaedah ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul? Ayat itu diturunkan sempena sikap Yahudi. Tapi pengajaran ayat tidak hanya untuk Yahudi. Pengajarannya umum hatta untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua umat Muhammad mendakwa cinta kepada Allah.
Tapi sayang, seribu sayang. Dia ajak ikut hadis Nabi, ditolak. Karena sifat fanatik dan ta'assub yang keterlaluan pada tuan guru. Hadis Nabi lengkap disebut, ini hadis sahih, ini hadis sahih. Cara beribadat begini. Nah, tuan guru kami lebih tahu. Oleh sebab itu, Muslim-Muslimat seperti itu sebenarnya telah memiliki sifat Yahudi. Mendakwa saja cinta Allah, cinta Rasulullah. Coba ikuti jejak langkah imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Itu baru terbukti cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasul. Ayat Quran seumpama ini sangat banyak. Ustaz buktikan dalam ayat lain. Ayat 59 surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Hei orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah. Taatlah kamu kepada Rasul dan pemimpin-pemimpin kamu. Kata ulama tafsir, setelah memanggil hei orang-orang beriman, lalu Allah beri arahan ati'ullah, maknanya taatilah Allah, patuhilah Allah. Lalu diikuti dengan wa ati'ur rasul, dan taatilah Rasul. Diulang sekali lagi ati'u. Dan yang ketiga wa ulil amri minkum. Dan pemimpin-pemimpin kamu, kata ulama tafsir, sama ada umara, pemimpin keduniaan, atau ulama, pemimpin keagamaan. Di depan ulil amri tidak ada ati'u. Setelah menyebut ati'ullah, diulang sekali lagi ati'ur rasul. Maknanya taat kepada Allah mutlak, tak boleh bangkang. Bangkang kafir. Ketaatan kepada Rasul mutlak, tak boleh bangkang. Bangkang murtad. Tapi ketaatan kepada ulil amri, tidak ada ati'u bermakna taat pada ulil amri bersyarat, selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Itu sebabnya pada ayat berikut atau sambungan ayat, fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Bila kamu bertelingkah pendapat tentang satu-satu perkara, maka rujuklah perkara yang dipertelingkahkan itu kepada Allah dan Rasul. Pada Allah maknanya pada Quran, pada Rasul maknanya pada hadis Nabi. Itu sebabnya dalam hadis lain Nabi ada menyebut, kullu ummati yadkhulunal jannah. Semua umatku masuk syurga illa man aba, kecuali orang yang enggan. Ustaz ulang sekali lagi. Semua umatku, umat Muhammad masuk syurga kecuali mereka yang enggan. Enggan maknanya tidak mau masuk syurga. Sahabat bertanya, "Waman ya'ba ya Rasulullah?" Siapa yang enggan dari kalangan umatmu untuk masuk syurga? Nabi jawab dengan lengkap. "Man ata'ani dakhalal jannah." Siapa taat kepada aku, dia layak masuk syurga. "Wa man asani faqad aba." Siapa yang enggan mengikuti aku, sunnahku, tak mau ikut, dialah orang yang enggan, tidak mau masuk syurga. Buat pilihan. Make your choice. Ingin masuk syurga?
Mentaati Nabi Muhammad mutlak jadi syarat. Perbetulkan sikap sebelum mati. Kematian boleh datang anytime. Ta'assub fanatik tuan guru. Na'udzubillah. Walaupun tidak bawa dalil. Malah bila ditanya dalil Quran dan Sunnah, jangan tanya dalil. Agama apa namanya? Yang Nabi membuat jaminan tidak akan boleh sesat. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Bukan kata tok guru. Bukan kata abuya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Ustaz, ulang sekali lagi. Hak Allah berbeza dengan hak Nabi Muhammad. Kecuali dalam satu hak yang dipanggil dengan haqqut ta'ah, hak ketaatan. Sama betul mentaati Allah dengan mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang ketiga, ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Kita mesti jauhi apa saja yang dilarang oleh Nabi. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, taat di dalam bahasa Arab ada dua makna. At-ta'atu fil islami naw'an. Taat dalam Islam ada dua jenis, fi'lun wa tarkun. Sama ada buat atau tinggal. Kedua-duanya dipanggil taat. Patuh. Bila kita buat, fi'lun buat. Bila kita buat sesuatu, kita dikatakan taat pada Allah. Jawabnya, bila yang kita buat itu apa yang Allah suruh. Bila pula Pak Ustaz, bila kita jauhi, kita juga dikatakan taat pada Allah. Jawabnya, bila yang kita jauhi itu apa yang dilarang oleh Allah. Jadi orang yang taat bukan saja orang yang salat, puasa, zakat, haji, umrah, sedekah, infak, wakaf. Bukan hanya itu yang namanya taat. Diajak minum arak, diajak berzina, diajak minum arak, diajak berjudi, diajak rasuah, diajak mencuri. Kita tak mau. Keengganan kita melanggar larangan Allah juga namanya taat. Sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, hati-hati memahami makna taat. Sebab masih lagi terdapat dalam persepsi ramai masyarakat Melayu yang namanya orang baik itu bila tidak melakukan perkara maksiat. Anak balik dari overseas, tamat belajar, ibu bapa bukan main puji lagi. Oh, anak saya baik sungguh. Tidak bergaul bebas. Tidak minum arak. Tidak keluar rumah. Balik larut malam. Tidak ke night club.
baik sungguh anak saya. Sebenarnya anak-anak anda belum lagi baik. Andai kata pada masa yang sama, salat tidak, tutup aurat pun tidak bila keluar rumah, puasa pun tidak. Pemahaman seseorang itu baik bukan sekedar meninggalkan larangan-larangan Allah. Tetapi dia juga adalah berdosa bila tidak buat apa yang Allah suruh. Atau sebaliknya, salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali. Pada masa yang sama rasuah, minum arak, berjudi, punya wanita simpanan. Juga bukan taat. Di sini perlunya memahami makna taat. At-ta'atu fil Islami naw'an, fi'lun wa tarkun. Untuk lebih memantapkan lagi makna taat, rupanya tidak buat suruhan Allah, dosanya lebih besar daripada terlanggar larangan Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Makna taat buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Makna taat pada Rasul buat suruhan Rasul, jauhi larangan Rasul. Namun demikian kata ulama akidah, bila kita bandingkan antara tidak buat suruhan Allah dengan melanggar larangan Allah, dosa tidak buat suruhan Allah adalah lebih besar. Dalilnya kata mereka, lihat peristiwa yang dialami oleh Iblis dan Adam. Iblis mendapat arahan dari Allah, usjudu li Adam. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Adam dan Hawa pula mendapat larangan, la taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu berdua dekati pokok larangan ini. Ternyata suruhan Allah Iblis tak buat. Larangan-larangan Allah kepada Adam dan Hawa langgar, dekati atau makan buah larangan. Pertanyaan, dosa siapa yang lebih besar? Jawabnya dosa Iblis. Mengapa dosa Iblis lebih besar? Karena kepada Iblis ada suruhan agar sujud pada Adam. Dosa Adam dan Hawa pula melanggar larangan Allah. Mengapa dianggap kurang besar? Jawabannya, motif orang tidak buat suruhan biasanya sombong, bongkak, takabur. Sebagaimana Allah ceritakan dalam Quran, ketika Allah tanya, ma mana'aka an tasjud idza amartuk? Mengapa kamu tidak sujud, wahai Iblis, ketika aku suruh? Iblis jawab, ana khairum minhu, aku kan lebih baik dari dia. Kau cipta aku dari api, kau cipta dia daripada tanah. Takkan api yang tabiatnya meninggi mesti sujud kepada tanah yang rendah? Sombong. Allah sebut dalam permulaan surat Al-Baqarah, aba wastakbara, Iblis enggan dan Iblis takabur, wa kana minal kafirin.
tapi berbeza motif. Orang yang terlanggar larangan biasanya ditipu oleh iblis, oleh syaitan. Bukan dengan kehendak sendiri. Tertipu. Walaupun dosa tetap dosa, tapi dosa tidak buat suruhan adalah lebih besar. Itu sebabnya jangan dikira orang yang tidak salat itu dosanya kecil berbanding minum arak. Lebih besar. Orang yang tidak puasa lebih besar daripada orang yang berzina. Hadirin dan hadirat, ini bukan green light ya. Berzinalah, minum arak lah, berjudi lah karena kurang bahayanya. No. Ustaz tidak bermaksud demikian. Punya wanita simpanan. Semuanya itu dosa besar belaka. Tapi sekedar nak memperbetulkan persepsi banyak dari kalangan masyarakat kita. Anak yang tidak buat suruhan Allah. Walaupun tidak terlibat ini, tidak terlibat ini. Anak tersebut masih belum lagi jadi anak yang baik. Apa nanti yang akan dibawa ketika ditimbang? Salat tak ada, puasa tak ada. Perbetulkan persepsi sebelum terlambat. Didik anak-anak agar jadi anak yang soleh. Anak yang taat pada Allah dengan makna yang sebenar. Buat suruhan. Bila terlanggar larangan-larangan Allah, segera tobat. Dan Allah bersedia menerima tobat hambanya. Walau besar macam manapun dosa mereka. Nah, yang keempat, yang terakhir. Apa dia Pak Ustaz? Alla na'budallaha illa bima syara. Kita hendaknya jangan beribadat kepada Allah kecuali apa yang Nabi syariatkan, kecuali apa yang Nabi telah tetapkan, kecuali apa yang Nabi telah suruhkan. Ingat, hadirin dan hadirat, formula atau kaedah dalam ibadat tidak sama dengan kaedah dalam muamalat. Bab muamalat, hubungan insan dengan insan, pakaian, makanan, jual beli, sewa menyewa, itu muamalat. Islam hanya tetap secara ijmali, secara global, garis besar saja. Tapi dalam bab ibadat, no. Dalam bab ibadat, Nabi telah tetapkan secara detail, terperinci. Bagaimana cara salat? Zuhur berapa rakaat, maghrib berapa rakaat, subuh berapa rakaat. Bila masuk waktu, bagaimana cara iktidal, bagaimana cara rukuk, bagaimana cara iktidal, bagaimana cara sujud, bagaimana cara duduk, apa yang patut dibaca. Exactly macam yang diajar oleh Nabi. Puasa telah ditetapkan bulan Ramadan yang wajib, bukan bulan-bulan yang lain. Naik haji, miqat setiap negara berlainan dengan miqat, memulai memakai ihram dan berniat. Semua itu ditetapkan oleh Nabi. Tawaf berapa kali pusingan. Safa Marwah sa'i berapa kali mundar-mandir. Melontar jamarat berapa batu. Batu sebesar apa pun telah ditetapkan oleh Nabi. Wukuf di Arafah berapa hari bulan. Itu sebabnya kaedah ibadat al-aslu fil ibadah haramun illa ma amaraha Allah wa rasuluh. Asal usul semua ibadat adalah dilarang
kecuali apa yang Nabi suruh, kecuali apa yang Allah suruh, kecuali apa yang Rasul suruh. Itu sebabnya bila beribadat, kita perlu tahu suruhan Nabi. Kalau tak adalah maknanya. Bila buat, bid'ah lah namanya. Ustaz tahu, istilah bid'ah ni sensitif bagi orang yang tidak mengaji. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berpesan, "Wa iyyakum wa muhdatsatil umur, wa kullu muhdatsatil umur bid'ah, wa kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar." Hindarkan olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Segala perkara baru yang direka baru dalam urusan agama namanya bid'ah. Semua bid'ah adalah sesat. Semua kesesatan tempatnya neraka. Hadis sahih. Tapi orang awam yang tak suka mengaji Quran dan Sunnah sungguh peka dan sensitif. Dengan mudah seseorang itu digelar Wahabi, Wahabi, Wahabi. Mereka telah dilanda oleh fitnah syubhat. Fitnah terbagi dua. Ada fitnah syahwat, ikut hawa nafsu. Penyebabnya ikut hawa nafsu. Fitnah syahwat pula, fitnah syubhat pula, fitnah samar-samar, tak clear. Penyebabnya qillatul ilmi, cetek ilmu, dangkal ilmu. Maksudnya ilmu agama. Ilmu agama mesti diambil dari dua sumber utama, Quran dan Sunnah. Bukan dengan akal. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnahku. Itu sebabnya bila orang bercakap Quran dan Sunnah, langsung dilabel. Inilah itulah. Mengajak orang ramai supaya membenci ustaz-ustaz tersebut. Padahal ustaz-ustaz tersebut orang yang mahir dalam Quran dan Sunnah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sehubungan dengan inilah, ingat selalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diwafatkan oleh Allah kecuali agama Islam yang beliau bawa dah sempurna. Ini ayatnya. Ayat 3 surat Al-Maidah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Hari ini telah aku sempurnakan agamamu. Dan aku telah sempurnakan bagimu nikmatku. Dan aku reda Islam sebagai agamamu. Ayat ini memberi isyarat. Nabi Muhammad wafat, agama Islam dah lengkap sempurna. Bila dah lengkap sempurna, di mana perlunya penambahan sana sini? Ini hadis yang Ustaz bacakan tadi. Hindarkan olehmu mengadakan perkara baru dalam urusan agama. Semua penambahan-penambahan baru itu namanya bid'ah. Semua bid'ah itu sesat. Dan semua sesat itu tempatnya dalam api neraka. Kelompok yang paling utama untuk kita ikut adalah salafus salih. Ini terbukti dari sanjungan Nabi. Khairun nasi qarni, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sebaik-baik manusia adalah orang yang hidup sekurun denganku.
kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Itu sebabnya kalau ingin selamat, lebih-lebih lagi di akhirat, ikut salafus saleh. Terutama para sahabat. Para sahabat yang paling utama, Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita masih ada lagi pilihan. Masih sihat, panjang umur. Cuma karena kematian boleh datang bila-bila masa. Perbetulkan cara ibadat kita. Terutama ibadah salat. Sebab Nabi bersabda, mula-mula yang akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti adalah tentang salatmu. Bila sempurna salatmu, sempurna amal-amal yang lain. Tapi bila salat saja tak sempurna, akan rosaklah amal-amal yang lain. Awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salat. Pertama-tama yang akan ditanya pada hari kiamat nanti tentang salat seseorang. Iza saluhat saluha sa'iru amalih, bila sempurna baik salatnya, ibadat-ibadat yang lain ikut selamat, ikut sempurna. Wa iza fasadat fasada sa'iru amal, bila salatnya rosak, akan rosaklah ibadat-ibadatnya yang lain. Nah, matlamat manusia dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah. Bukan untuk makan. Bukan untuk minum. Bukan untuk enjoy. Seronok-seronok. Allah berfirman pada ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Dan ibadat kepada Allah tak sempurna kalau kita tidak ikut ibadatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarat yang keempat tadi terhadap wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ustaz yakin sungguh banyak dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, yang terlepas pandang terhadap syarat yang keempat. Jangan hendaknya kamu beribadat pada Allah kecuali ikut cara yang telah ditetapkan oleh Rasul. Boleh ikut tuan guru, tapi tanyalah pada tuan guru, adakah dalil suruhan dari Nabi? Kalau tak ada, jangan ikut. Itu maksudnya. Nah, dapat pula guru ditanya dalil, dimarahi, dibentak. Tidak wajar orang seperti itu dikatakan sebagai pewaris Nabi. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris Nabi-Nabi. Siapa yang layak dikatakan pewaris Nabi-Nabi? Nabi menyampaikan ajaran Allah kepada umat berdasarkan kalamullah. Nabi dibenarkan untuk menjelaskan kepada umat manusia dengan detail. Lihat ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami turunkan kepada engkau, hai Muhammad, Al-Quran ini, supaya kamu perjelaskan kepada umat manusia kandungan Al-Quran. Kandungan Al-Quran biasanya bersifat umum. Dirikan salat, keluarkan zakat, sempurnakanlah haji dan umrah. Itu saja. Detailnya Nabi yang explain. Sebabnya dalam English disebut ketika menterjemahkan litubayyina linnas,
Kami telah turunkan pada engkau Al-Quran, hai Muhammad, litubayyina linnas, to explain clearly. Macam mana cara salat, bagaimana cara miqat, macam mana cara tawaf, macam mana cara sa'i. Bila tidak ikut cara Nabi Muhammad, Allah akan tolak. Nabi yang cakap. Nah, kita juga sebagai orang awam terlalu fanatik, ta'assub kepada tuan guru. Itu yang syaitan sangat suka. Supaya kita penat percuma, tapi tidak mendapat ganjaran dari sisi Allah. Itu yang syaitan mau. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 100 surat An-Nahl, syaitan hanya dapat menguasai kamu apabila kamu jadikan dia sebagai awak punya pemimpin, leader. Apa saja bisikan syaitan, ikut. Nah, orang yang jenis inilah orang yang paling mudah dikontrol oleh syaitan. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, untuk itu mengikut Nabi, apa maksudnya Pak Ustaz? Topik ini juga tidak banyak dijelaskan oleh ulama kita di Nusantara. Minta maaf. Rupanya yang namanya ikut Nabi ini dalam bab beribadat ada 6 cabang. Ada 6 cabang. Ustaz tulis di sini. Kadang-kadang namanya sebab, kadang-kadang namanya jenis, kadang-kadang namanya kadar, bilangan, kadang-kadang namanya kaifiat, cara, kadang-kadang yang berkaitan dengan zaman, waktu, timing, dan kadang-kadang tentang tempat. Apa maksudnya Pak Ustaz? Ustaz ulang sekali lagi. Syarat amal kita muslimat diterima oleh Allah ada 2. Pertama, ikhlas lillah, semata-mata karena Allah. Yang kedua, beramal ibadat mesti ikut cara Rasulullah. Syarat pertama tersirat di dalam asyhadu alla ilaha illallah. Sesuai dengan maknanya, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Mesti lillah. Salatmu mesti lillah, puasa mesti lillah. Tidak boleh karena yang lain. Tapi sungguh banyak dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, yang terlepas pandang terhadap syarat yang kedua, yaitu al-mutaba'ah, ikut cara Rasul. Itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ikhlaslah buat salat subuh. Jam 3 pagi. Ikhlas. Mudah-mudahan makin awal makin afdal. Buatlah salat subuh 10 rakaat. Ikhlas. Orang buat 2, saya buat 10. Ikhlas karena Allah. Yang Nabi suruh 2. Jangankan 10, 100 pun tak akan diterima oleh Allah. Itu maksud ikut cara Rasul. Nah, mutaba'atul Rasul pula ada 6 cabang. Jangan buat suka-suka hati. Pertama tentang sebab. Apa sebab awak salat setiap masuk masjid? Sebab saya ingin menghormati masjid. Itu sebabnya salat itu dipanggil salat tahiyatul masjid. Sebab saya ingin menghormati masjid. Nabi suruh masuk masjid jangan langsung duduk. Minimal buat 2 rakaat menghormati masjid. Mengapa kamu buat salat itu? Sebab ingin menghormati masjid.
Mengapa awak salat istisqa, minta hujan? Sebab lama sudah kemarau. Sebab saya salat ini karena sebab minta turun hujan. Itu namanya salat istisqa. Mengapa awak buat salat itu? Sebab saya ada hajat. Itu namanya salat sunat hajat. Mengapa awak salat setelah selesai uduk? Sebab Nabi galakkan, jangan hendaknya seseorang yang ambil uduk kecuali salat 2 rakaat. Namanya salatut tahur. Sebab saya baru bersuci. Saya baru ambil uduk. Tapi dalam hal ini kita tak boleh reka-reka. Mengapa awak puasa? Hari ini kan 27 Rejab. 27 Rejab itu kan Isra' Mi'raj. Betul? Kalaulah itu tarikhnya Nabi Isra'. Tapi Nabi ada suruh tak? Supaya sempena Isra' Mi'raj. Lalu puasa sunat. Tak ada. Tak ada, bid'ah lah itu. Ini yang disebutkan dengan sebab. Segala yang kita buat itu mesti ada sebabnya. Sebab Nabi yang suruh. Sempena 12 Rabiul Awal, mengapa awak puasa? Padahal hari ini hari Rabu. Ini kan 12 Rabiul Awal. Sempena Nabi lahir 12 Rabiul Awal. Tak boleh. Tapi bila kita puasa Senin, puasa Kamis, puasa hari-hari putih, puasa hari Arafah, puasa hari Ashura, yes, Nabi yang suruh. Sebabnya Nabi yang suruh. Itu makna sebab. Ini ada kaitannya. Asal usul ibadat adalah dilarang kecuali apa yang disuruh. Disuruh saja kita buat. Hadirin dan hadirat, untuk apa tambah sini tambah situ? Apa yang Nabi suruh saya tak terbuat bila mau dibuat. Datangnya secara sahih. Ini sesuatu yang tidak ada dalilnya dibuat-buat. Jahil. Kalau kita katakan bodoh, marah. Tapi bila orang jelaskan, menolak. Lengkap dengan dalil-dalil. Yang kedua, jenis. Mutaba'atul Rasul, ikut ibadat Rasul ni, dia ada kaitan dengan jenis. Bila kita korban nanti hari raya haji, tak boleh kita korbankan binatang sesuka hati, arnab ke, pelanduk ke, rusa ke, kuda ke, tak boleh. Jenis binatang untuk korban ke, dam haji ke, kalau haji tamattu, mesti binatang yang telah ditetapkan jenisnya oleh Nabi. Kalau tidak unta, lembu. Kalau tak lembu, kambing. Tak boleh. Begitu juga penyembelihan yang lain seperti akikah. Juga dari binatang-binatang itu. Minima kambing. Kalau yang lebih besar lagi, umpamanya lembu, lagi bagus. Unta, lagi bagus. Kalau undangannya ramai. Boleh. Tapi tak boleh binatang-binatang yang lain jenisnya. Yang ketiga, kadar. Kadar, yakni bilangan. Kalau Nabi telah tetapkan tawaf yang sah itu untuk haji ke umrah ke, mesti 7 kali pusingan. Tak boleh dibuat kurang daripada itu.
Kecuali bila ragu-ragu. Bila ragu-ragu antara 6 dengan 7, 6 dengan 7, maka benalah keyakinan dengan bilangan yang terkecil, tambah satu lagi. Zikir setelah selesai salat. 33, subhanallah, alhamdulillah, 33, Allahu Akbar, 33. Akhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada pula riwayat yang lain boleh 10-10, boleh 11-11, boleh 25-25. Semuanya ada hadis. Jangan buat suka-suka hati. Sebagaimana bilangan yang telah ditetapkan. Maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat, Isya, Zuhur, Asar 4 rakaat. Kita mesti terikat dengan bilangan. Bilangan yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat tentang kaifiat. Yang keempat tentang kaifiat. Kaifiat maknanya cara. Salat istisqa macam mana? Salat tasbih macam mana? Salat minta hujan macam mana? Semuanya ada cara. Cara tawaf dari mana? Ke mana? Sa'i dari mana ke mana? Tawaf bermula dari mana? Salat, rukuk, ada kaifiatnya. I'tidal, ada kaifiat. Sujud di atas 7 anggota, ada kaifiatnya. Kaifiat maknanya cara. Menyembelih binatang juga ada cara. Tidak boleh menyembelih dengan potong kaki. Mesti kawasan sini. Memutuskan 2 urat yang ada di leher. Cara. Yang kelima tentang zaman atau waktu. Tak boleh kita buat suka-suka hati. Ibadat yang diterima oleh Allah hendaklah menepati zaman atau masa yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umpamanya ibadat korban. Dia hendaklah bermula setelah selesai salat Idul Adha. Oh, tak boleh pada hari yang ke-10 Zulhijjah. Boleh 3 hari berikutnya, 11, 12, 13 yang dipanggil dengan hari Tasyrik. Ya, ada kaitan dengan zaman. Ada kaitan dengan waktu yang kita tak dibenarkan buat sesuka hati. Wukuf di Arafah mesti 9 Zulhijjah. Timingnya bermula dari tergelincir matahari, bukan dari pagi. Kita boleh berada dari waktu pagi. Setelah wukuf di Arafah dari jam 8 pagi hingga jam 10 pagi atau 11 langsung keluar, tak sah hajinya. Tempatnya betul di Arafah, tapi timingnya yang telah ditetapkan oleh Nabi mesti bermula dari tergelincir matahari sampai terbenam matahari. Ini timing yang membuat haji kita sah. Melontar jamarat, berapa batu? Itu tentang bilangan. Allahu Akbar. Ibadat pada Allah tak boleh main-main, tak boleh suka-suka hati. Hadirin dan hadirat, yang terakhir tentang tempat. Tak boleh suka-suka hati. Oh, saya hendak iktikaf. Ini bulan Ramadan dekat. Lebih-lebih lagi 10 akhir Ramadan.
Oh, dalam rumah saya ada, kami khaskan untuk buat salat berjamaah keluarga. Boleh tak Pak Ustaz? Tidak boleh. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah tetapkan tempat iktikaf adalah masjid. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Jangan kamu mengadakan hubungan jenis sedangkan kamu iktikaf dalam masjid. Menurut imam mazhab termasuk Imam Asy-Syafi'i, di surau pun boleh. Pokoknya tempat itu telah ditetapkan sebagai tempat untuk melakukan salat berjamaah setiap waktu. Oleh sebab itu, surau juga boleh kita beriktikaf. Kalau dapat beriktikaf di masjid-masjid yang ada salat Jumaat lagi afdal. Cuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada menyebut tidak ada iktikaf kecuali pada 3 masjid. Tidak ada iktikaf kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Makkah, Masjid Nabawi Madinah, Masjidil Aqsa di Palestin. Cuma para ulama fiqh berpendapat, termasuk mufti Arab Saudi, hadis itu hanya menyebut tentang afdaliyah iktikaf pada 3 masjid itu yang paling afdal berbanding dengan mana-mana masjid yang ada di atas muka bumi. Bayangkan sekali salat dalam Masjidil Haram Mekah sama dengan 100,000 kali salat di masjid yang lain. Sekali salat dalam Masjidil An-Nabawi di Madinah sama dengan 1,000 kali salat. Sekali salat dalam Masjidil Aqsa sama dengan 500 kali salat di masjid yang lain. Atau riwayat yang lain 250. Kelebihan itu tidak ada pada mana-mana masjid. Hadis Nabi tadi tidak menyebut iktikaf di masjid-masjid yang lain tidak sah. Bukan. Dia hanya menyatakan yang lebih afdal. Malah imam-imam mazhab termasuk Imam Asy-Syafi'i, jangankan di masjid, di surau pun boleh. Hanya saja ingat, Masjidul Bait, masjid rumah. Rumah umpamanya ada 6 bilik. 1 bilik khas untuk berjamaah dengan keluarga. Tak boleh. Yang itu tidak memenuhi syarat. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Demikianlah berakhirnya buku Hakikat 2 Kalimah Syahadat. Kita jelaskan dengan ringkas. Sila baca kalau ingin mendapat pemahaman yang lebih. Tapi Ustaz ingin ingatkan, buku ini sangat penting. Sesuai dengan urutannya dalam rukun Islam yang 5. Mengucap 2 kalimah syahadat dahulu. Baru kemudian salat, puasa, zakat dan haji. Ini maknanya keempat-empat ibadat ini boleh rosak bila kita tidak mahir tentang 2 kalimah syahadat. Gara-gara tidak mahir dan memahami asyhadu alla ilaha illallah, kita salat juga, puasa, zakat, haji berkali-kali, tapi buat syirik juga. Karena tak mantap asyhadu alla ilaha illallah. Gara-gara tidak mantap, tak memahami wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, memang kita salat, puasa, zakat, haji, tapi tidak ikut salat, zakat, puasa, haji, umrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu menurut Imam Ibnul Qayyim, falsafah rukun Islam ini, mengapa 2 kalimah syahadat paling atas? Karena semua ibadat yang 4 ini, salat, puasa, zakat, haji,
tak akan diterima oleh Allah sehingga memenuhi dua syarat yang tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Syarat pertama ikhlas. Sesuai dengan makna la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Salat mesti lillah, puasa, zakat, haji mesti karena Allah. Syarat yang kedua tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan cara pula mutaba'atul Rasul ada 6 jenis. Sebab, bilangan, tempat, kaifiat dan lain-lain. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mari kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini tamatlah pembelajaran kami tentang hakikat dua kalimah syahadat. Mudah-mudahan dengan pengetahuan kami, kepahaman kami terhadap dua kalimah syahadat membuat segala jenis ibadat kami menjadi lebih sempurna. Sebab kami tahu ibadat tak akan diterima tanpa tauhid, mengikhlaskan diri karena Allah. Itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Dan ikhlas macam manapun, ibadat kami masih lagi tergantung. Malah barangkali Engkau tolak ya Allah bila kami beribadat tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami bersyukur ya Allah kerana Engkau telah beri kami restu, taufik, dorongan untuk mendalami selok-belok agama sebelum kami meninggal dunia. Ya Allah, tidak lama lagi kami akan memasuki bulan Ramadan yang penuh dengan berkat. Panjangkan usia kami ya Allah, sihatkanlah tubuh badan kami sehingga dapat melaksanakan ibadat-ibadat di siang dan di malam Ramadan dengan lebih sempurna, sehingga Ramadan kali ini relatif lebih baik berbanding Ramadan-Ramadan yang telah berlalu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.